Dito yan ti pakasaritaan ni Agnes iti Europe nga intay to balakadan. Sagudayan nga ro ti surat ni Agnes. Dear Cousin. Sagbay man nga inak binsa-binsayan ti pakasarita kasinyong kablawang kaman iti naragsak nga aldaw mo dita Nemars Studio kastameten ti si Bubukela pamilyam. Kablawak pa iti nagitipadak nga agbibuya kay nagdingdingeg iti programam. Nabayag akon nga agtabtrabaho akas OFW dito'y Europe kasinyong. Saan ko latan nga ilanad ti eksakto nga country nga ayan ko basta adag dito'y kontinente iti Europa. Gabot kinabayag ko dito'y nabaybay ak ti love life ko. Nupay kasta awan iti pagbabawyak gaputa natulungak ti pamilyak nga tapno makalungaw da. Napatarimaan ko ti sigod nga family house me. Napaadal ko dagiti kakabsat ko. Naipatakdirak ni nanang ko iti isang kabasit nga sari-sari store nga negosyo na. Ket adamat sang kabasit urnong ko kasinyong para iti bagik. Ngem madanaganak launay tadagiti kasadarak ket agaasa na adan nagdadakkel digiti anakdan agpapabasadan dinto nga siya nabayagan nga awan tinakarelasyon ko kasinyong. Siyempre kayat kumot adi makaasawa kayat kumot ti maadaan ti bukod ko nga pamilya kayat kumot ti agbalin nga maysa nga ina dandanimot kit din kasinyong tayla maasawa ti kurangan. Tasipod idi nag-abroad kasin aklonek aminek awan apolos tina boyfriend ko. Tati kaaddag dito abroad kat awan mat ti gundaway ko nga makiinarem. Adamat dagiti nagpadpadlaw iti social media. Ada dagiti nag-friend request kanyak nga foreigners uri Pilipino angim jakmat am-amu ida. Ken maysa saan nga natalged ti riknak no iti social media laeng wenno babaen laeng ti online nga makiinaremak wenno agpaaremak. Tiket ko kumamat agad dati may dakpaspasyaren o may daksagsagutan. Angim awan met. Angim gabuta madanaganak sige kunak. Padasek man ti agpaarem iti social media. Kahit nasawan, no adati agpadlaw kanyak, no agdaton kanyak, babaen laeng iti online, ipadas ko laeng. Amangan no iso nga talagan ti uso nga, wagas ti panagiinarem, dagiti tattao ita nga panawen. Ingked den kung arod iti bagik kasinyong ano adalakid di agdaton kanyak, ket mapaneknekak nga napudno ti panggep na, ket mapaneknekak met, nga adamoten marikrik na nga ayat para keng kuana o rin o di kami pa'y nagkita iti personal aklunekon irugik man kasinyong dati pakasalita iti maysa nga aldaw nga naamamok ti maysa nga Pilipino nga nagbalin nga nobyok. Agnes. Si Kagayam, Cynthia. Anya ka diti bagam? Di nakadla mapabuludan ti kwarta na bayadak tumatla into no maalak diti bonus ko. Ay na, Cynthia. Di mo pa'y nabayadan dati mun una nga utang mo kanyak. Umutang ka manan.
Ay nagrarana ngamin digiti gastusek di digiti kasapulak nga bayadan. Sakit nagpawita ki balay ket ni nadaan kami ti problema. Ket siak met la tinamnamaan da. Alan pabuludan akon ket sa anak met nga mabalin nga saan ko met mabalin nga itarayan ti utang ko ken ka. Agpadpada ta met nga adda ditoy abroad. Agkadkadwata met. Ket bayadak to nga bayadan ken ka. No agsao ka met si Kasintia kas na nakalaklakalat agsapol ti kwarta dito abroad. Uri no adda ti abroad. Pagrigrigatak met amin nga matmat gedak. Ken kas ken ka agpadpadala ak met di balay. Pawpawitak met ti pamilya. Ay na, amok met nga adot urnong mo. Ta may istorya met kanyak no kwa. Ken may sakit awam met piti asawam. Awam piti pamilyam. Awam met piti pangaramatam dita urnong mo. Buludi kon akit emergency lang kasapulak nga talaga. Pangaramatam aya. Basta, adala problema di Pilipinas, adala problema at pamilya, nga siyak lang tinamnamaan da nga makasulbar. Ay na, mano ka diti buludem, no dapan nakabalin na, oray 50,000 kuma, ti buludik king ka, Agnes, anya, 50,000 Cynthia? Uwan kuma, bayadag tuwat lang. Oray mami, bayadak to ti padasik to nga lipasin nga bayadan ti 3 bulan. Naira na lang amin nga ado ti binaybayadak ita. Iso nga awan nabati ti sweldo ko. Awan ay nakaskarina kadbut ti agi pabulod ti 50,000. Amok man nga da 50,000 mo. Adamat urnong mo. Kasti ko naksincha, saan nakaskarina ti agi pautang, iti kasi kakatakil nga gatad. Ti amok hanggang 10,000 lad bulodem, 50,000 magayam, pangaramatam aya. Basta. Alan, tulungan ako na friend. Awan ti sabaling nga maasid gakon. Pinadas ko di kiti daduma nga gagayim tayo diti abroad. Pasig ben ngawan maitid na. Gatsi ka, single kamot pa ilaan. Amok nga kabailan nga tulungan. Alam na friend. Kit ori mat si Kasintia. Awam mat pa iti asawam. Kin awam mat pa iti anak mo. Nagdadakil launay mo hindi kita kasapulam nga gatad. Kit saan tapat ngagpada ti problema, friend. Dakil nga ti problema ti pamilya. Lading itek, Cynthia. Pasensya kan ng no hanggang 10,000 lang tim buludem, sige, karigatak. Ngayon no, deta 50,000 nga ibagbagam, saan ka mabaling nagpautang iti kasta kadakkel, friend? Unay ka mo Agnes. Nabayag tamat ka nagkadkadwa dito abroaden. Awang pa iti talit mo kanya? Ay na, friend, saan nga deta ti issue? Ken uri pa di mo pinabayadan ti mo nga utang mo kanya nga 5,000. Unay met nga ulpit mo. Saan nga kinaulpit dayjay, friend? Maawatan na kumaa. Si katirumbeng nga makaawat kanya, tagpadpada ta ngagtabtrabaho dito, yung ngagpakpakarigat para iti pamilya na. Kasano nga roden, no di mo pinabayadan, deta nga gatad, kasapulan mo ti pamilyak, ti dakkel nga kwarta. O di sakto mo ti kakaasi, di bayadat to kinkan. Kasano nga roden, awan to pa iti pagbayad mo. Nagado pa lang nga sao? Di ka lang mangrik na amot dun. Urean niya ti ibagbagam Cynthia. Awan nga talaga ti maipabulod ko keng ka nga kasta nga gatad. Pasensya kan. Ay na. Naging ka ita maestresak kini Cynthia. Isupay ti makagura. Gapulaan tadyak mapabuludan ti 50,000. Kasi uutang pa'y lakanyak. Gumurakit din. Unay mo't tinayat ti klaset tao kasta. So dalang aro din ti agkidkid daw ti pabor. So dapay ti makagura no di mo mapatgan ti kid daw da. Kasanong arbet ti pamilyak no iso da agkasapulan ta di pinakabayad ti utang na. Maawatan na kumaa ta saan mo't nga nalakat ti sumapol ti kwarta dito abroad. Pagrigrigatan mo't amin nga matmatgadan dito .
Apo, Diyos ko. Ni, adagayam nang iyad kanya ka. Adagayam nag-friend request kanya. Brian, tinagan na. I-open ko man. I-open ko man pala ti profile na. Sakbay ko nga i-accept. Adamat sumagmamano nga common friends me. Imbasit laing ti friends na. Amangan no, nabiit na pa nga narami dito nga account na. Kita man tila nga na. Amangan no, mailasin ko. Ha? In fairness. Nataer. Siguro inauna lang nimsyak ti manunga tawen. Nagkasadaran kami siguro. Oh, kaprobinsya akpay gayam iji Pilipinas. Padamat nga Ilocano. Api nga taga nag-friend request kanya. Kasano na nga taga na biro kan ti account ko. I-accept ko latan. Bakakit no nadalapos na ti account ko ket nakita na ti profile pic ko. Bakakit no kurso na daan na ti langak. Accept ko, i-confirm ko. Friend. Oh, Cynthia. Si Kamanan. Ay na, no, padase man ti bumulod kanyak. Saan, friend? Ala, pasensya kan ano, nakagura aki di kalman. Naamiris ko mat lang bidot ko ta. Saan nga rumbeng nga siya, pa'y ti gumura kat siya lang arutin ti nakautang king ka. Imbag mo't ata naamiris mo, friend. Maawatan na kumata. Agpadpada talaga marigrigatan nagsaksakripisyo dito abroad para iti pamilya na. Uwin friend, naamiris ko nga rod. Pasensya kan Kaya't kumusta? Naka-remedjar ka mat lang? Saan pa nga rod? Kaya't kumusta nga rod dati problema ti pamilya medyo Pilipinas? Kaya't problema lata padasik to ti agdiskitar iti sabalin Kung nakkadigani kakabsat ko, sumapol damot ti mabalinda nga utangan. Para anang amin aya dati utangan, Cynthia. Nagdakalagata data. Paliiwam ti pamilyam, bakakit no alilawon da ka. Bakakit no dagita kakabsat mo, bakakit adaot utang da nga, di mo ammo, sikat ti pagbayadan da. Diyak arod ammo. Saan mo ti panagkuna? Adalang ti problema da tatang ken nanang. Siguro may panggap ka rin balay. Bayami da nga remedyo mat saan lang nga kanayon nga sika? Tauray siyak. Saan nga amin nga kid daw ti pamilya ket patgak. Kas kumatikabsat ko nga may isa nga lalaki. Nga amok ba't lang pagbisbisyo na, dati titid ko keng kwa na, iso nga, saan ko unang ikanan tunggal agkid daw ti kwarta kanya. Tanapatig ti kwarta, nang runa kat pagbanbanugan tayo dito abroad. When nga rod friend, sorry okay lang. Mabit lang adangamin kachat ko. Ay, sana all may kachat. Bakakit no boyfriend mo detan Agnes? Boyfriend? Kaano pa yung nga ada boyfriend ko? Si Kama, Cynthia. Apengor nga nakaisim ka nga maki-chat-chat nga kunam. Dakas ka din no nakaisim nga maki-chat-chat? Si Kamat. Ay na, sabsabali tila nga, Agnes. Kasla kilkiligan tila nga maki-chat-chat. Lalaki day tala. Lalaki? Lalaki ti ka-chat mo? Kitayek man. Gari ka, api nga. Uwan, lalaki. O, kunak tupay, lalaki. Agar-aram king ka, no boyfriend mo. Nabiit kang pa nagamam mo.
Nabit kami ping ag-friend iti social media. Nabit kami ping ag-chat-chat. Ngayon mag-araarim ka dikin kan? Jakam mo. Kaslag padpadlaw. Oy, agar-arim siguro daytan. Oy, dati ti gundaway mo. Di ba kunam kanyak idi? Ngano adda ag-chat king ka, no adda agarim king ka through social media, when online, kat totopamon. Narigatan eh. Saan ka umubing no, di kat buwak bakit ka nga pada. Nagsao ka mat si Kasincha, apengord si ka. Oh, halos, inauna aklat may sa tawin king ka, laglagi pem. Agpada talang mat nga awang pa'y pamilya na. Angem at least siya, at the boyfriend ko di Pilipinas. Boyfriend mo nga, si kalamakaam mo. Apengord nga di mo social media ti boyfriend mo. Di na lang amin kaya. Baka mo ada asawa na ti boyfriend mo. Saan? Awan asawa na. Ngayon saan kami lang amin nga public. Kaya't may private lang. Asin no, baka maamok. Saan mo nga maamo? Basta. Ala? Apay? Kaya't nakanumot gayam ti agabroad. Kaya't nakanumot ti umay ditoy. Ditoy mismo? Ditoy nga country? Isumati ko nana. Uy, mayat deta. Gundaway yu deta nga. Saan kay man nga di Pilipinas nga agkita? Dito ito abroad pagkitaan yun. Agpada kayo itong agtrabaho ditoy. Sa bagay, no maki-boyfriend akin ko na, agbalinto lang ang LDR. Taawa mo't peti planok nga ag-forgo di Pilipinas. Nagrigat ti biyag. Amang ano aon to ti maibus to laing ti ornong ko ijay. Iso nga rod. Asino ka di data? Basta. Secret. Wenang. Sige, agpaw itak to. When. Dayta kay manin nanang. Ipalagi piyo man kanya ako, ti panagasawak, idinto nga mo pati boyfriend ko. Alawan, hindi kayo madanagan, nanang. Adamat. Kinagpaisuan na. Ada kachat ko ita nga Pilipino. Ilocano mat lang, nanang. Taga dita man la probinsya tayo. Saan pa nga rod? Ada di ti common friends mi. Saan ko man among mo isunat personal. Kung saan ko pa nakitkitat personal. Ngam, nag-video call kami mo nanang. Jack pa'y masungbatan ita dayta. Ngayon pa nagkunak seryoso mo't iso na kanyak nanang. Ay na. Wen. Paliiwag mat nga umunakat. Sakbay nga aklo nag-isuna. Wen nanang. Di kayo madanagan. Sa anak to nga paalilaw, iti lalaki. Ay na, saan nga mapasamag day tananang ngamin, plano na kanumot ti umay dito'y pagilyan nga ayan ko. Wen. Kahit nasawen, no bilang laeng, kadwak to isuna dito'y abroad nanang. Iso nga saan to nga agbalin nga, saan to nga mapasamak ti ibagbagayo nga kwarkwartaan naklaeng. Nga makigayim la kanyak. Tapno pau itak ti kwarta. Saan nanang? Wen, umay ka no ditoy. Diyan ka mulaang Ngem rinogyan na kanumaten ti papel na. Wen nanang. Ala sige. Pakumusta anak tulatan ka digiti kakabsat ko. Digiti kaanak. Okay. Sige nanang.
Maturog akman karuden. Bye. Wen kasinyong maragsakanak nga mangibaga kinanang nga addan mangar-arem kanyak no pay babaen ti online laeng. Ngem natalged ti riknak nga saan nga mapasamak deti atap ni nanang nga amangan no ar-armen naklaeng tapno no huthutan nakto nga agpapaw ito laeng kidaw to laeng ti kwarta ti araramiden na. Ngamin ket kuna ni Brian kaya't nakanumet ti umay ditoy pagilyan nga ayan ko. Oh, kay nasawen agkadwa kami to ditoy. Agpadan to nga agtrabaho kami. Iso nga kasano ko mga kwartaan nak. Nagtultuloy nga rod ti panagchat-chat mi ken ni Brian kasinyong aging nga ininot met nga naregreg ti riknak ken kuana nang runa tunggal agchat-chat kami nga kanayon nak nga mapagkatawa. No ag video call kami kanayon nak nga paragsaken paisemen banag nga sapul-sapulen ti mesa nga OFW akas kanyak. Nga kaslasaan kon nga marikna ti iliw ko'y ti pamilyak sipud idi addan ni Brian. Ket idi mapaneknekakon nga addan marikriknak nga ayat para kenkwana. Sinong bata kon ni Brian kasinyong ket kastaunay ti ragsak na. Dagidi panagchat-chat nga gagangay laeng, dagidi video call nga gagangay laeng kasinyong ininot nga nagbaliw. Tatunggal rabi imetten sipud idi nobyo kon ni Brian. Saan lang nga gagangayen ti mapaspasamak nga panag-video call mi. Tada dagiti gundaway nga aglin na ilo kami, babaen iti social media. Allah, nakababain samot dita kaya't mo nga mapasamak, Brian. Anya ko mati nakababain. Agayan ayat tamatan, Agnes. Ken aramiden mo dayto dagiti kaadwan nga ag-asawa wenno agnonobyo. Nangruna ka digiti LDR akas kadata. Ngem nakababain. Saan ta nga nagkita ti personal ngem kayat mo nga chat ta nga lamo-lamo ta nga dua. Ket man ano? Simple laeng men. Gaputa saan tamot nga agkadwa. Mabalin talata nga pagustuhan tirik nata. Kasano? Siya? Paragsakit ti bagik? Kastamot king kadita? Wen, nga makitkita tat titunggal maysa. Tapno ti kasta, oray no agin na dayota, Agnes. Ininot mo't nga tumibker ti pundasyon ti relasyon ta. Kasapulan ka di, Brian? Kasapulan day ta, tapno no agtalinaid ta nga, nadungo iti tunggal maysa, tapno saan tanton nga mababain into no, dumting ti panawen nga agkita ta. Aya? Sige ngem sikat ti umuna, mabainak nga siyak ti umuna nga aglabos. Ngamin kat saan ko pa nga napadasan deti Brian. O sige, naiso ti kayat mo. Iyon ang karuden ti aglabos, ta sumaruno kanton. Sige. Ay na. Anya dahito yung asinirek kon. Gusto ka di dahito raramita. Sa bagay. Ang mga nusto ti kon di bagbagan ni Brian. Ang mga aramidin nga agpaiso dagiti adaan iti LDR. Nga kaskada kami. Sige. Rugyak mo ti aglabos.
Oh, nakalabos akon. Uray siya. Nakalabos ka ngagpaiso ang leng-leng damot na barokog mo, kenda ta nagbaitan dagita lupom. Pasensya kan ang mabainak namin. Kan may sa amang ano dilawem. Api ko mga dilawek. Gaputa saan nga napintas ti bagik? Ay na, napintas amin nga bagi ti tao. Nang runa, adamot ti panagahit ko ken ka. Para kanyak sikat ti kapipintasan ti bagi. Apaman nga makita kon. Hmm. Nakababain ngamin nga. Awan mo ti makakita ken ka dita. May saka mo dita saan ka di. Uray mo't siyak. May mesak dito eh. Datalaeng ti makakita. Unman laing. Oh, saan mga dildilawin Oh, api ko mga dilawag. Nagpintas to pa'y ti bagim, Agnes. Talaga? Wen, kinagpaisuan na. Magargari ti riknakon. Apaman nga makitkitak ti lamo-lamo nga bagim. Katsi nga, anyamit ti marikriknam nga makitkita nakbat nga lamo-lamo. Nga makitkita mo ti kinalalaki. Medyo mailangak. Saan nga rumpeng nga mailang. Takas ti kunak, gagangay deto yung aramiden dagiti agayan ayat. Angim nabayagan nga sa anak nga nakiayan ayat. Italaing manan, sipod idi nagabrudak. Italaing manan nga nagkanobyo Brian. Ay, sana bale, may ruwam kan tulata, Agnes. O sige, rugyan ta nga ruden. Kasano? Kadati bagak kita eh. Aramatem laeng dagita ramay mo. Ay ayamem lati bagim. Ay ayamem data kinababaim. Sigurado nga damariknam. Bayat nga bibuyain nakmat nga ayamek mo dati armas ko. Sige. Kastoy? Oh. Kahit si kaano, umanay kang kanta may isang ramay mo. Ano, saan ka amar na kakit? Nayunam. Padasem ti dua. No saan lata? E di taluam nga ramay. Manay dito yung may san. O di sige na siya kahit mo. Oh. Amo madgayam. Kunam lang kay rumor sumrag tiramay ko saan ka di. Isulaing mo tiraramida. Alam masanay kan tulat ta. Sige, ituloy mo laeng. Ken agasog ka latta. Nayon pa ti ganas na dayta. No agasog ka. Ang mga numangagdakda kita. Adita bangir nga silad. Ay, saan mat siguro? Ala, sige. Tapno naganganas ti panagpapas ta itiragsak. No adamot la, manggag nga asog ken areng ingta. Agnes. Oh, sige. Deta. Sige, aglipas akon. Medyo ramasem deta barukong mo. Tapno no naganganas. Kastoy? Gasta. Ala, sige. Aglipas akon, Agnes. Nakais-isem ti friend ko Deta man cellphone mo tigigamam, Agnes. Si kamat Cynthia.
Italaang mo't nga kastuyat. Gaputa italaang mo't nga adad boyfriend ko. Ay, talaga nga boyfriend mo? Deji ka chachat mo? Mm. Kinagpaiswan na. Namin ado kami pa yan nga nag-video call. Kat talaga nga love na ka. Uwen, tako na. Kaya't nakano nga surutan dito'y abroad. Sana all ko naklatan Akit, kaya't kung arod nga, itinabita panawin kat, makaumayso na dito yan, gaputa, kahit kula unahin nga agkita kami. Alakit, damagin king kwa na kaano nga umay. Dinamag ko nga rod. Anytime ka no, makaumay dito yan, gaputa, mayat ka no matin ti papel na. Ti problema laeng. Awan ka no ti, nabati nga kwarta na nga pagplete na. Ay, yun lang. Kahit nasawin, makaumay ko madituyen, ngem ti problema na laeng kat ti pagplete na. Masapol na kanot dakkel agatad. Kat agproblema kano ita. Kakaasi kano nga mapan nagsursursur nga mapan bumulbulod ka dikiti gagayim nang. Awan kano mati makaipabulod king kwanat kasi nga agatad pasig kanumet nga awan kwarta dikiti gagayim na. Ay, sayang mo't. Sayang mo't ti pagpagnana nga papeles na no. Saan nga matuloy nga makaumay dito, gapulain taawan pagplete na, friend. Isupay friend. Kit tulungan mo na. Total kat nobyong matisunan. Total kat umay mo ditoy. Di masukatan tumitlaan kan may isa para matlakada kayo data. Saan mo kadi kayat nga makita mo ni ti personal ti nobyom? Saan mo kadi kayat nga agden na kayon? Nga makaumay dito yun tapno makapagkita kayon? Saan mo't pa'y kidi nga nagkid daw kanyak? Mabain siguro ngagkid daw king ka. Taamangan no panunutem, nga gungun daw ayam isuna. Isumad detat na panunot ko. Urayek nga ron ngagkid daw kanyak. Kung saan mat? Alagat, sikan ati sikan ti agupresar. I-offer mo na taking kuanan, friend. Tapno no, marik na nga talaga nga seryoso ka mat king kuana. Tapno no, marik na nga, kaya't mo nga tulungan ni Suna. Ad na ko nga ipatig na ka. Saan na kanukan nga maisukat. Nang runa, no ad dati utang nga na impaganakom na king ka. Sa bagay, naamiris ko mat dayta, Cynthia. Tulungak sa latan, tapno alalisto nga makaumay ditoy. Wen, tulungam latan. Halos maibus no kwan deti ornong kuno. Ited ko king kwana nga pagplete na. Sana balen. Masukatan mo data. Tinasisita. Makaumayan dito ni Brian. Kat makapagdin na kamin. Hello, Nang. Wala anak ka. Pudno ka di tinadamag ka. Nga, dimtengen tinobyom dita. When, Nang? Kaya nasaya at anak ka. Kahit, kumusta mo? Nagkita kayon. When, Nang? Dapang ko sinundo itay. Kat, kastaon iti ragsak ko ta. Makaasawa ak tumatlaengan. Maikang kay tumatan iti apu ko yung kanyak. Baring no saan pa nga naladaw ti amin Ay na anak ko buyugam ti kararag. Saan na ka nga taayon ni Apo Diyos? Ubing ka ta, ay nasulok ka 30 pay laeng anak ko. Kabailan pa'y ti agsikog dito. Kabailan pa'y ti agsikog. Dahil tupay kadindin na niyong nagsaro no nga nagsikog. Wen nga rod nanang. Da kayo, kumusta kayo mo dita?
Okay mo't anak ko. Kat kasano, agdin na kayon. Um, saan pa nanang ta? Napanpela jeti kabagyan na nga damat la dito'y pagilyan nga ayan mi. Ngem into no bigat, kita kami to, um, bareng no ijaya nanton nga agden na kami iti may mesa nga pagyanan dito'y ayan mi. Talaga nga sigurado ka anak ko. Ngamin kat, saan ka ko mga nagpadalos-dalos. Taday ko naking ka, imay mo kumapelaing kasar dito Pilipinas, sagbay nga, napandita. Saanin nanang? Agdang kami tulat nga agawid dita Pilipinasen, tapno agkalay sa kami. Maganatan launay nga may dituyen. Kat nailakad na kanumad di papelnan. So, tinulungak latan Anya nga klase tulong anak ko. Tinulungan ka de, iti gastos, ti papan na dita. Wen nanang? Ay anak ko, di mo man laing bagbaga kanyak. Manumot ti na itulong mo kinkwana. Saanin nga nasisita day tananang. Di importante, ada dituyen ni Brian. Ken, alis to lang nga masukatan ta kwarta. Taagpada kami met nga da trabaho nanton. Agtrabaho to met dito, di masukatan nanto. Kasano nga rod, ay di ka pa'y gayam sigurado, di mo pa'y asawa, kat tinulungan mo. Nang awan ti pagdanagan nyo, amok ti aramidak. Ipatpatignak ni Brian, kat ipatpatag kumat isuna, nanang. Oh, si Mang Pagaya mo, deti boyfriend mo, Agnes. When, Cynthia, kinagpaiswan na, adagayam ti nagdagusan na, dito'y ayan tayo. Adagayam kakabagyan na dito'y. Ay, nasaya to kasta Kahit anak plano yo. Into naman pa si trabaho, agdiretso ak ijadagus na. Saan kami nga minunay nga naikanti gundaway nga makapagsarita ken makapag kadwa di kalmanta ka simurot ka digidi kakabagyan na ket kunak adumot pa iti panawin mi ditoy. Oh, nasayatan no kasta. I win gayam apay agander tayo makita tada kami nasisita nga lakada nakapakada akmat kid din iso nga muno na akon. Sige iuray ko latamatan nga malpas ni Jutik. Sakto mapan nga agdiretso di yan ti nagdagusan ni Brian. Iyam amok tumadlaking ka ti boyfriend ko ngem saan pa nga ita siguro danto time na rumorte ito iyam amok tuking ka ni Brian iti personal friend. Sige friend. Thank you Oh, panawang ka pa nga rod. Saan kung samat nga maura yan ti panag-time out ko. Anya nga tanong agander time ak maten. Magagara naklaunayin nga mapan iti dagos ni Brian. Sige, detala half day nga may kisay ti sweldok. Agpakada aklatan iti amok. Agander time ak maten akas ken ni Cynthia. Inak adagos inak iti dagos ni Brian tapno sorpresa igisuna. Ken adado ti oras ming agkadwa. No agander time mak dito'y trabaho. Gusto deti address ngayong bagana. Angim, ada nga ta isuna. Kasi tinamnamaan na sa aktula umay to numalpas ti trabaho. Angim di na amo nga nag-under time mak. Kahit kung amin nga sorpresahin ni Suna. Sa bagay, nabiit pa isuna dito May kaduang aldaw na pilaang. Isong awamot siguro ti papanan na. Saan lakid di nga
iniyaban ti kabagyan na. Sigurado nga adda ni Brian diti dagos na. Ah, ah. Dito eh. Anya nga ta? Agtugtugak nga ta? No laki din nakalukat. Lukat aklatan. Ni, nakalak. Agtugtugak aklatan. Oh, Agnes? Hi, Brian. Ti amok man no, indo numalpas ti trabaho nga umay ka dito dagos ko. Surprise! Saan ako nga makauray, Brian? Nabitinak kami ti panagkadwata iti airport. Iti sumangpet ka dito eh. Simurot kamat kaminin iti kapagyami so nga nailiwak launay kin ka. Nag-under time ako tap nunod ado ti oras ta. Ang imbagam ko mga sino day J Love? Ha? Sino day? Agnes? Cynthia? Balang kantis kayo nga duha. Manangal lilaw. Ang nagdadakas ti ugali yo. Pakawanin na kami kuma. Angim. Ilawlawag ko laking ka Agnes, saan ko nga inagaw king ka ni Brian. Nabayagan nga boyfriend ko isuna. Angim, inaramat daklaeng tapno na makapagdin na kayo dito abroad. Pasensya kan. Kaya nasawin saan nga po doon nagitimbag bagam kanyak Brian? Saan nga po doon nga napatagag king ka? Saan ata siya orti patpatig na? Siya ti boyfriend na Agnes? Saan na bali? Bayadan minto detay inted mo nga pinagplete na. Sumalagay mo amot utang ka kanyak idi. Tapagplete ka ti boyfriend mo. Pasensya kan ngem. Kaya't milaunin ngamin nga makapagden na kami kay ni Cynthia. Ngem bayadan minto. Bayadan minto amin nga gatad ginted mo kanyak. Kasano nga rin siya pa nag-video call da? Karaman laeng ti. Panagpamarang ko tapno no adada nga mamati ka. Tapno adada nga. Tapno adada nga tulungan na ka makumay dito eh. Anyat klaseng nagahiyam. Awagan ak ti friend. Ngimdaarabit mo ti kasti kanyak. Cynthia. Kas lakabsat ti panangibilang ko kan. Gaputa si kati kasi singidan nga mamok dito ayan tayo. Sakit ka sa tirabidim kanyak. Pasensya kan angim desperada ak lang aminan. Gaputa di nakit na pabuludan. Nakapanunotak iti sa bali nga wagas tapno no makaubay ti boyfriend ko dito eh. Angim kasti ko na. Bayadan minto. Uri adapi kiti anak nan. Saan ko nga problema dahi ta kwarta? Nabayadan nyo man saan. Awan ti anyaman na kanyak. Takayak nga kitaan ti kwarta. Ngem natirik na nga pinag-ayamam si ka Brian. Natirik na nga nalilaw yo. Dahito'y launay ni Jack na malipatan. Impatig ka Brian gamot at amok. Napatigak mo't king ka. Tagayam kat managal lilaw kayo nga agpadpada. Sabay lang kumatasaan kayo nga makarma ka na itangay na namin nyo. Sorry friend. Kasi ko na, desperada ka mga minuna yan. Kasano nga rin siya pakita kaya nga bibit ko ay.
Sana bale. Saan ko nga kinita, idi? Impaklab ko ti cellphone ko, idi nag-video call ta. Kunwari lang nga makitkitak. Angam nang kikbuti asog ko! Yun lang. Awan tinaaramida ka, sinyong no di tinangaklon, tinapasamak kanyak, nga panangalilaw, dagiti dua, nga agkakadakas nga tao, dati nasingid kanyak, nga nabayagan nga kadkadwag dito abroad, ken ti lalaki nga nagtalkak, ti lalaki nga nagpitik anti pusok, ti lalaki nga nangipakitaak ti amin-amin ko, ti lalaki nga nakangeg ti panagasog ko. Ti lalaki nga binibuyak nga lamo-lamo nga mangparparagsak ti bukod na nga bagi. Nagkari dagiti dua nga bayadan danto. Tinted ko nga kwarta nga pinagplete ni Brian kasinyong. Kulak kadakwada. 20% ti interest na. Kaya't ko lang makasubutak basit. Wen ko nadamat. Ada dagiti gundaway nga kayat ko nga idarum idangem. Anyang nga ti ikaasok kadakwada. Di pa nanganlilaw da kanyak. Kusamot nga siya tinagupresar. Dapat nga tagundaway ko nga makaasawa no kasi nga napukawan ti talik ko nga makinobyo. Nga uri ti personal siguro kadyak kaya tindamangan numariknak tumanan ti kasi nga kasakit na. Balakadan dakman kasin pangaasiyon no anyat kasasayatan nga ramidek. Ada ka ti mabalin ko nga ikaso kadakwada. Tapno adda pagnakmanda tapno saan danton nga maaramid dati inaramid da nga pananganlilaw da kanyak. Tapno awanton ti maperwisyo da. Angim no idarom ko amang ano di danton bayadan dati utang da. Kasanok nga malipatan ni Brian dinto nga nakitak ti amin-amin na ket medyo panakkelen kasi nyong isumalagayam nga desperada ni Cynthia. Ken aminek iso nga desperada akmat nga timulong ken kuana iso nga inoperak met ditulong ta kahit kumot agden na kami nang runa di makita kun di armas na nga panakkelan. Kasanok nga malipatan ni Brian kasinyong no pay awampay ti usto nga napasamak kada kami no pay nagbid-video call kami ngem saan pay nga nagraip dagiti bagimi saan mi pay nga napadasan ti usto nga panakpak ngem kas na nagrigat kon nga malipatan ti lalaki nga nagpitikan ti pusok. Balakadan dakman, tulungan dakman, tapno numalipata ko ni Brian kasinyong. Dahil nga ron ti pakabuklan ti pakasaritaak, ngay tinaminsan kat naalilaw nak. Ngayon jakton paalilaw. Jakto'y palubusin nga maalilaw nak ti mesang alalaki. Iyon na akong tiagyaman kadagiti makaited ti balaka, nagyaman akmat ken kakasin ti anos ken leng mga nangiyabasa. Dati nga surat ko, more power to your program and God bless everyone. Tuy nga rod, ag problema apagayam mo, Agnes iti Europa. Ay, biyag aya. Ado a klaset. Dede dua a klaset tao diti lubong ako nada. Dete manluloko ken ano tawag ni Mesan? Nagpapaloko. Sa bagay di da kamot mababalaw kasin kaya sender ta koskunam ket madanagang kamot ta magagarang kamot nga kanobyo, ag-asawa. Iso nga alisto ka nga naalilaw. Alaket lesson learned ken kadeta tapno intol maminsan ket amom ton deti likliklikam masapul nga paliiwem nga nasayaat siguraduem nga awan ti sabit na ken siguraduem nga talaga nga napudno ken ka.
Oh, di ba? Alright, mga kasin, hindi nga raw din balakada ni Sender, tabareng no makaitidlag anrik na ken lawag panunot na nga agdesisyon na anyat aramiden na. Idarum na kadiida. When no, baybayan nalatan nga bayadan da deti utang da. Ket kasanumat ti aramiden na tapno alis to nga maka-move on.